Ponpes Darussalam. Oh ya, Darussalam ini. UMS. Mas, ini UMS, Mas. Ini juga UMS di Cilacap kok. Ya, aku tahu itu mobil dia. Tarik ngomong kok. Ada mobilnya ini, itu pasti dikandai. Itu pohonnya, awas. Nah, itu loh. Iya, ini. Jalannya retak. Jalannya retak, Mas. Besok ini, habis apa? Mau panasin. Mas, ini Mas. Yang mana video? Tak video pala. Ya, ya. Kowe narsisan. Ini lho Mas. Emang ya, foto ya. YouTube yo. Golek kayu. Kok YouTube? Yo, gratis kayu yo, gratis kayu. Ayo ngomong aneh, Par. Hah? Ketok kira iki. Kasihan ini. Pate. Kasihan Mas. Taknya di 84 ya. Bagus ini. Ada 8 tiang Mas. Putih itu ada 8 tiang. Beneran Mas. Yang single ini Mas ntar kesetrum loh Mas. Nah, iya. Itu kan Mas. Tuh. Satu itu, ya satu itu. Nah, iya kan. Kalian apa nguruk nih? Ya. Aku nanti berkono. Teman saya Mas itu Mas. Harus wawancarai Mas. Dua itu loh Mas. Langsung wawancarai ya Mas. Itu yang bawa apa Mas? Wawancarai Mas. Beneran Mas, ini Mas. Mas. Ini Mas. Jangan ini Mas. Ya ini yang punya ada sebuah naga yang enggak sengaja tuh ekornya kenain pohon randu. Ah, kena ide. Ya jadinya kayak gini Mas. Allah. Ya, anu enggak sultan loh. Kuitanku sing nggo aku ya. Oh iya. Ya, sana sih kapane kebae. Tadi yang mau lewat. Ini kita, kowe ngomong koran niku itu. Ini kowe sponsor. Sponsor lupa. Untung sing arep iki mau nenek anu motor, kuwi arep gondelan wis digoceki lho. Gondelan kobong lho. Iya. Ini iki sing di omah iki. Anginnya besar banget ini. Bayangin aja, 8 tiang listrik bisa jatuh semua. Patah gini tiangnya. Ribon Pak. Ribon. Betul. Loh, mulai. Solang ini gede. Ini tapi dereng dan. Ini nggih saya. Nah, mriki ya bareng